Right, hello guys, what is happening? Shut my bed here. Croeso nôl I PopT. Coeden Nadolig! Yeah boys, ma'n official. Ni'n gallu gweud ma'n nadolig yma. A mae dechrau rhagfyr yn meddwl cwpl o pethau. Chocolate pob bore gyda'r advent calendars. Mynd i'r markets nadolig I prynu pethau neis. Ac hefyd roi'r arddiniadau lan yn y tŷ. Ond yn fwy specific na hwnna, arddynor Coeden Nadolig. A dyna be ni'n neud heddi, guys. Ni'n mynd I ffarm Coeden Nadolig ton mawr heddi I nôl y goeden, lle maen nhw'n mynd I torri un lawr I ni am ddod o fe nôl, a ni am arddynno fe. Off ni. Falle na I neidio trwy na nawr. Joke. Oh, Sven! Fe'n y sleigh, boys. Yeah! Come on, mate! Yeah! Cor olygfa, mae fe'n hyfryd. Clwb rygbi tom mawr lawr fan'na, enemies o glinydd, so ni ddim siarad am hwnna. Mae mam di mynd lawr fan'na I edrych am goeden, a mae'r dyn sydd gyda ni yn mynd I torri fe lawr iddyn ni. I'm really excited. Mam lan fan'na, Tracy o'r Elin, yn y wyllt. Mae'r un yma yn massive. Huge! Problem yw, boys, right? Dwi ddim gyda'r final say fan hyn. Mae fe gyd I wneud y Tracy fan'na. Ar y funud, dim byd yn neidio allan arni hi. So, ni'n croesi basef yn ni'n ffindo'r un mae hi'n lico. Very picky. Os fi jyst I dod y barben fy hun, fi fel. Boys, ni di ffindo'r goeden. Mae fe'n drwchus. Mae'n dew, mae'na digon ar y top. Mae mam yn apus. Double thumbs up ganddi hi. Just nawr os nawr i'r boi dod da'r chainsaw I torri fe lawr. Woohoo! Bach yn awkward. Woohoo! Look at that. Hey! Diolch, Cymraeg. Diolch yn fawr. Ar y credit, Christmas. Diolch Nadolig llawen. Ni di neud e. Hapus da'r goeden yn y cefn. Big thumbs up. Animal. Na I neud y gwaith caled, na I just obserfo. Looking good, good form, good form. Heb iddo fi, tel, fydde ddim yn gwybod sut I bod e'n neud job da, so fi'n jyst rhoi cyngor. Ni di llwyddo o'r diwedd I gael e yn y tŷ. Oedd hwnna'n bach yn stressful. Amser arddyn o'r goeden. Hey! So light. Ac yn y tŷ mas, mwyn i'n rhoi angel neu seren ar top o goeden. Ni'n rhoi grinch. Leave the artist do it now. Ddim hawl I fi roi rein ar y goeden. Fi jyst yn paso nhw draw. Un am fa? Un am fa, look. Ooh, look at this one! So, should we need paned I ti rhywbeth? Cup of tea, that's all I'm good for. The bobbleheads. Buzz a Woody. Hoff un fi. Nes I wneud hwn yn blwyddyn 3. It's my finest work. Gwynio! Do, nes I gwynio hwnna fy hunan. Eitha amlwg bod rhywbeth fe, jyst yn methu llyged na gyd. Nath brawd fi wneud hwn yn dosbarth meithrin. Mae fe nawr yn 33 yn I dal gyda fe, so nath Meg wneud hwn wrthnos diwetha. Very artistic. Chwa'r fi yw Meg yw'r llaw. Reit, a dyna ni, dyma'r goeden wedi arddynno, mae'r golau lan, mae'r arddiniadau I gyd ar fe ac am fy marn I, mae fe'n edrych yn anhygoel. Mae fe'n rogli ffantastig hefyd,
A ni wedi cael diwrnod rili dda heddi gyda mam a dad yn ôl y goeden. Ni wir yn teimlo'n nadoligedd nawr boys, a fi ffili aros i Sion Corn dod. Gobeithio nath chi joio'r fideo yma. Os felly, cofiwch chi tanysgrifio i PopT, roi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu glwch am y notifications. A weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny. Ho ho ho! Ta-da!